Сәлем достар, һеҙгә тау хәбәрҙәр ебәрәбеҙ. Беҙҙең гимназияла ҡараш тип аталған телестудия асылды. Күрәһегеҙме? Беҙҙең балалар ҡунаҡҡа килде. Балалар, малайҙар, ҡыҙғас, һеҙгә беҙҙең телестудия оҡшаймы? Шәпме? Зәңгәр экрандарда эшләргә теләүселәр хәҙер был һөнәргә гимназияла уҡытышына ала. Дуҫтар, 29 ғинуар көнөнө беҙҙең гимназияла Ҡараш медиа үҙәге телестудия асылды. Был тантанаға мөхтәрәм ҡунаҡтар саҡырылған ине. Ағиҙел ҡалаһының администрация башлығы Денис Илдар улы Ирназаров менән гимназия директоры Гөлшат Ире ҡыҙы Ахъярова ҡыҙыл таҫмаларҙы киҫеп, студияға тәүге аҙымдар яһанылар. Бында телевидение менән ҡыҙыҡһыныусылар өсөн бөтә шарттар да булдырылған. Ҡараш телевидениеһының исеме лә есеменә тура килә, сөнки гимназистарҙың һәр нимәгә үҙ ҡараштары бар. Бына студияла беренсе интервью бара. Был интервьюны алып барыу бәхете миңә тәтенә. Тапшырыуҙарҙы ике телдә, башҡортса һәм русса алып барырбыҙ тип уйлайым. Шулай уҡ материалдарҙы социаль селтәрҙәрҙә республика телевидениеһы эфиры аша ғына таратып ҡалмай, ә үҙебеҙҙең гимназияла онлайн тапшырыу өсөн стриминг майҙансығын ойоштора алыу мөмкинлеге лә ҙур. Директор проектта еңеп сыҡҡан уҡытыусылар командаһына, ҡала администрацияһына һәм спонсорҙарға ҙур рәхмәтен белдерҙе. Барлыҡ килгән ҡунаҡтарҙы беренсе канал телевидениеһы дикторҙарына ғына хас матур тауыш менән Ағиҙел ҡала мәғариф бүләге етәксеһе Ирина Вячеслав ҡыҙы Шурупова шаян һауа торошо менән таныштырҙы. Ә инде сығышының аҙағында ул инициатив бюджетлау, мәктәп уҡыусыларының мөһим проекттарын тормошҡа ашырыу өсөн хөкүмәт ярҙамын алыу ҙур мөмкинлек ул, тине. Телевидениялағы техник эш процессы үҙләштереүҙә үҙ эсенә алған автор сюжеттары, телевизион тапшырыуҙар һәм тематик видео таҫмалар әҙерләүҙә уҡыусыларҙың әүҙем ҡатнашыуы бик шатландыра. Беҙҙең был ҙур шатлыҡты Амур Хайретдиновтың матур йыры тағы ла йәмләп ебәрҙе. Беҙҙә ошондай яңылыҡтар, дуҫтар. Һеҙҙе ҡунаҡҡа көтөп ҡалабыҙ. Һеҙҙең менән мин, Ҡараш студияһының алып барыусыһы Фәридә Разетдинова булды. Һау булығыҙ!